ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела хаам бина: «من صلى علي صلاة», аьлла цо, цхьа Ӏуьрс шена салават дина волу бусулба сага, сийлахь волчу АллахӀ Дала иттуза салават юхадерзор ду цунна аьлла. Иттуза салават дуьллур ду боху цунна, хӀун дина, хӀун боху ду иза, АллахӀ Дала иттуза хьахор ву иза боху ду шен малайкашна гергахь, шена дукха везий билгалдеш, я иттуза Дала цунна гечдийр ду боху ду иза, вай ма-аллара. И АллахӀ Дала дуьллуш долу салават, иза цо гечдар ду, я иза, и цо лай шен лай диканца хьахор ду. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена салават диллина волу бусулба сагана сийлахь волчу АллахӀ Дала иттуза Дала хьахор ву иза аьлла хаам бина. И цунаха Дала хьуна, мел хилар сов, хьуна иттуза диканца юхадерзадо иза Делан Элчанна салават диллича, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам: «أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة», аьлла. Хьо шена герга хьо хила гӀерташ волахь къематдийнахь, уггар шена герга хир берш къематдийнахь, уггар шена йистехь хир берш къематдийнахьа, шена дукхах салават дуьллуш болу, шена дукхах салават дуьллуш хила болу нах бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьо Делан Элчанна хьо герга хила лууш валахьа, хьуна Делан Элча веза ма-веззара хьуна дукха везахьа, Делан Элчанна салават дуьллуш хила везаш ву. Цхьаболу нах шаьш Делан Элчан суннатехь бу бохуша, шаьш нийса Ӏакъидат тӀехь бу бохуша, ахь дӀахӀиттича, цара цунна Делан Элчан дийнахь 100 салават дуьллуш карор дац хьуна. И цунаха салават бусулба саги хӀора дийнахь долуш долу зикар юкъахь хила дезаш ду.